Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz köpüşü tanımak. Daha dün aldık, değil mi? Bilmiyorum. Ben daha dün annemizi biliyorum sadece. Ne oldu be? Öksürük dedi. Helal olsun. Dünya öksürenlerle kul olsaydı sen kılardın bunu. Ama ben artık gitmem gerekiyor. Yeşile döndün. Köpüşten ne seversin? Hiçbir şey. Peki ya kaç yaşındasın? Annem yabancılarla konuşma dedi. Hangi annen acaba? Yağmur annem. Büyük yağmur büyük. O benim annem. Senin değil. Bana ne? Gözlük boncuğum beni bakma. Köpüş bize kimden bahset? Kimden mi? Benim kimden diye bir arkadaşım yok. Anne. Gülme krizi getiriyor. İmdat. İmdat. Bay bay.